nunga sok kami saluhna raja ni hula-hulauna ima silaban do akka buru nami alai hubere kami raja nang buru diaroro nami san lima ma hula-hula mede silaban asa hatus patorang amure to hami hula-hula dia do no aeng naro osude ala to hami na sibe sabu do tuna boron baru persiat baru hula-hula dia ma do tolunai. Jadi malihat si matulang. Jolo per jolo majolo dang na mga ligay. Jolo per jolo majolo siya kamu na tulang nami si Besawot. Wudu ti hampir ng manggora sila bani. Tarsoni majora na wattu si. Mauliate alani di basa tikyodos marata asa taha-tahon eme namar luduate anoppa di patorang raja na ang buruta sia dia akka horong tanaron hita na horong tubon dia muna raja na ang burunami dison nunga disok kami nuaing sian horong ni sude hula-hula muna lima persima haror nami sok kubere kami di acara raja na ang baru di haroronai di bawah setikyon di pertuan di naburu namion huwag kami eme namar ludu do boraspir anggiak ma marita yang nami hami raja ni hula-hula muna anggiak ma di peparan di naburu nami marludu ma panggabean marludu ma parhorasan tuk songonipe eme namar ludu do boraspir na pasatami songkata ni matua madok pirmain na poki bahul-bahul pas salongan pirma to dimuna saluna raja nang ngurunami saya tujulon nariot dengan degama nang pangumuan ido alani asaboy sada-sada na bato hatao siya kami raja hula-hula muna patorak kamu ma ate na baduahon di hami na maramarangi ay obat kami na maramarangi tolu hami mangalak borsileban jadi artinya marpanuk kunau radero hamu raja nami disuwe asau boto hami non madapat to kamu ka raja nami hula-hula dia kanggo tobat baru hula-hula ku takasya nau ima tolu baru sian hula-hula na poso anakku aman emang apu ngaison obat baru tabani ima hula-hula tulang robo manang tulang mangiyut bonani ari hula-hula muna law man dapotok ka muna dalan nami martangyang to mataribata hubok kami do sokon eme na maludu ang giya mamasmasa mataribata dihamu na salu na pinaperni botokon asa maludu ma dihamu hasadaw ni roha dihagabiyo do hapistaran do di torok ni dolma asa do nami masong do niyak na metua asa pirmen na poki baru-baru longgo pasalongan marite ulot ta sedario di pertua ni botokko dihamu na bona ni hasuton nami pirma to dimuna luju-luju maro dalan nyaka pasamotan matutu songon ni majolo songon hata siya kami hula-hula persia siya nakahamu na marahamarangi upasa partikino tu ewa saya mahita pasa bang tukunan ni harimam si alani akalay do tahu itu donon nami songok kata ni tuhat tamadok pasahat madalam mutu Jehovah jala hapo si ibana asa ibana paturehon dang aka peparan ni ibotokon masabi ami so reading aka tulangmu tatap mata jom mari mitahi guguna molo tung hupa dari dahu kami be parjong-jong nami songonon marhiteri mitahi las ima kekuatan nami mangidoto mata martua de bata manangnya kau kamuna parkir lengon nami asa totong mangihutamu marim nitahi tatampar jong-jong muna nang parhudu muna asa marhite sikop ikon calon itu hata tangyang do pangin wata raptar pasu-pasu hamna tujulan neron matutu lang lalu bisa nih sasitonga nang apalai pangin dorohan nami be gejang aka hata poda si pasyong osyak kami ala huhutok kami do hamunaken nah, mangulahon, ulahon perpisahan tu botokon. Sudah dohamuna makirim
Oma naburjuh inaka boruna. Inong naburjuh inaka anak doa kaparomenna. Justru sangat mengharap naik kotar pasu-pasu tulan non. Asal dengan kata tulus dan ikhlas mangidohni itu bata martua de bata pasaton nama itu hapuna. Atau ngemesta batua pelingkuman ni siborok parhatopot na. De bata do siliut tua asa horas dala gabi hamna di parorot. Emma tutu. Los marhiteima dalam itang yang nami neng pasaton nami ulos nagajang tuhamuna ulos toro rabu siados nirohata doi marhiti tong boraji adorang sa upasat nami tong madalan itang yang nami asa gajang barita gabi di hamuna gajang barita horas songolo nama tua si tio mual di sumur ali gajang do mual di bondar ikos lima hamuna paparan di botokon si gajang umur dalas toro pinopar atau sama solo satu botian nanti keras sama hita liling mangolu satu panggabian hut horas-horas atau pas satu nami mah ulus nagajangi ini make sedos ni rata 10 opat ya nah 10 opati parjolo mah bereku bawah Marbaris. oh bereku boru-boru walu hamuna Ranina burukku, laiku dohot akai botokku, dison laiku rodo hami, mabuan, ulos itarok rabu, ulos nagajang, pita-pita nami mau tutu, tu amatan nomor 2 di bata, sayang giat, 7 narion, gajang mabarita gabe, gajang mabarita horas, kepahon ni amatan nomor 2 di bata, dihamuna peparan ni naburko naung jumuluon molotong songonon gajang ni ulos dohot tibis ni ulos nabui terpasa tami laiku songoni dihamu ito songon hatani na dua-dua na udah madokon si titik masih gopa golang les ni rumah tung songonope tibis ni ulos nabui terpasa tami tu hamuna peparan ni naburu nami tung saya gudang ma pinasuna amang pada nami ala nang pasaton ulus ma ami tubo para nina buru nami badang majo godang na hobar tu si son nama tua ador haduka tagohon lobu ador hatiti tagohon horbo dia kai wotokku namboruku naung matua penggeng sor matua mamu patugu-tugu di pahopu salah mutu namar nini satu namar nono Emma tutu. langsung dimanja ke pahopu ikuti perintah mama papa lihat opung naung sor matuan
asamuna lobi tarpasu-pasu siya ni sugot. Atong sasan ni solo sahat buat yang tikaras ngawat hau kampe hata nuli hata nadenggan. Sahat may talilang mangolu saat banggabian hut horas-horas. Matutu. Parmusin nami. Oh, pataruh hamu hami marhitiw ning dengan mi pasaha ulos na kajangon. Mana Bang Ban? Nakin hudokon, nini nono, dangarong disorpi mah, dangarong kau madok boha, api arong ngono. Dos marwamu nanda dua. Enak. Kami masalah orang. Oke, ada. Aku kalau tulang kau kita dah. Ini kami mau jumpa. Oke, Bang. Oke, jadi oras atong sama. Mau tulang tanah kina ongkos. Iya, betul. Ate. Atong dos marata. Dolo siap bonan nyari masa tu akah hula-hula na marang-marang teh. Atong pasata mitiki tu nam hula-hula bonan nyari. Saunari sahma tu hula-hula bonaniari. Sesuai do pakatayon na budari akar raja ng buru. Sadado anggo siya bonaniari. Alani bah hurasa amang buru ma sabaga tu dia ma apiahan na. Hamuna upung na martini dogon. Obat nung sere mah hamu macaloda. Iya betul tulang. Nggak sedus di luar tulang. Saya dapat pas-pas pesatamu. Le mulu urusan tipis do. Las marohani badamu, las marohani tordim. Di berdua ni naborkon. Iya betul. Mulu hami bonanyari bahasa nang pala serin nakak biado. Ala opat tamu nuhien pala se ikon na upati ikon dapat tiado. Edo do bertubo. Alay bo kami be no so na inamasaon. Las maroh hamu nak kamang borwake. Iya betul tulang. Apa ya mak? Sama kena uli. Baru tu namar hula-hula marang-marang gimana? Halo. Doi boto nami. Hami ro sian hula-hula persiat sian kamu na marah-maranggi. Oh, Ima itu. pulam tu. Sesuai di tonggor aja na tahatain na udari saya tu tong urus yak kami. Jadi hamu mengatur honak kamang baru dolekku. Tuis mapeonon nami ngono. Mari teh Adam ho 12. sima monong marujung ngolu. Di hamu hami. Nadoh mahami turut berduka cita lama nyakon. Anggiat di pudian ni nyo sima tua mo berku. Mertado di hamuna jak hagabio do di hasadon naroa. Pengkeng sorma tu hamu salu nakayanokan nami. Di sok pasatan mudah son anggiat mama maswa mata di bata horas dalagabe mahamu nakaboro nami mutima. Waduh timah tulang sila ba mo sa... Ino. Saya sila pawin na. Baru sinaga. Oh no, sorry. Sorry. I'm not sorry. Sorry. Oke, tahu dulu timu saya. Like kuno ang gison. Hala, si mangapu. Jadi Sony dolay. Kebetulan ibotoniba kiada marsahit nuaing dang bui rotuson. Alay martangi ang doi batu tuhani. Ang giat lam tu ipasna ibotoniba na mangapu. Asarok kamu maguluhon akang gimunaon. Do iboto muna lay munaon. Donok kutuholay.
Dang namatian ama sudah tidur bunon. Hamudo namatian ama, hamudo namatian ina. Alani ima borak na tanggung jawab di siahan. Jadi tanggung jawab mudo patureo sudah akan tidur bunon. Alani saya di pas-pas tuhat ma ibotokku lam tu ipasna tujulan narion. Saya ngiak ma boy pajupa tuakan nong dia kelas siroha. Di son di buan bau mudo ulus nong tatai na budari. Alani donok kutuhamu nalai. Anggiak ma majau sian na zumonok jala makirap sian na dumau ulus na upasat tamion. Nunga torok ni anak kaberekku arong do di son. Alay song ni matikina sesuai di hot do sirohata na budari. Anggiak ma songot torok ni rabu dulu somma torok ni pinoparmu. Ala nunga torok pinopar ni naburukon. Lasu torok man ang pinopar mulai do ibotokku tujuan na narion. Ador haduk kami na togu-togu ni lobu. Penggeng maholay do ibotokku. Say hu ma tujuan narioko. Ay ma. Besin. Isok hula-hula do hitarang berhopik ko sonari. Ate, soni do le. Jai horas mate. Pasataw mata itu. Mula di bagas tikyon di kalas sirohan nami. Totong dohay madok mula ate di haro muna tuak katik kinamang isa itu bayi tuhat tama. Tu bajang nama umur muna. Tuak ka namang iton. Tu torok na akahami pinopar muna. Tu kolak kata mula ate sirohan nami tuha muna. Saya tuhat tama totong nama masu-masu. Soalnya masih rohon nami tuha muna tulang kami do akabariban nami. Mula ate ma. Masih susah do naurok ko ni.
sono mahal patulang. main na tubuh di robian. Horas mahami tutudu nama jalo. Marlibat gada ma di hamuna amang boru nami na mangalia. Matutu. Amang pada nami. Tinahu ay tiyo binay tu panahatan. Beda mang majo godang si tiyoi. Las paduma. Yang parubas nami, perlengkapi hamu, osang, sebola. Sopan aku. Sabar juga tulang darong, peneng sepasa tu naik. Pasal tahu macam tu tulang silaban, osang. Tu hula tulang kami purba doh aritona. Ala boleh be waktu ketulang. Rodison yang hula-hula muna purwa aritona. Emma tutu. Manang songo dia ben yang perro nami amang beru.
lasmaroamu ala situasi na songono dina mabain jadi tung sosadia behamin waing purba boru bere iwe bere lasmaroani bere lasmaroani todi Oh, tulang. jadi di ronga tu nami apara nami aritona molo taringot tu emen namar luddu sadada maida Pasal mam. jadi ama kataon do tu sihite ba dia men namar luddu sadada maida jadi song nima donon nami do amang buru taringot tu emen namar luddu na uwak kami do parwebir anggi ma tu tujulan ni arion di purian ni naporu nami anggia merludu maria mupanggabian merludu parhorasan ditupa asin orang itu watta songon hatan ya perwepir donon nami na merludu asa prima pokki bahul pasamotan tinarikon na boro nama tujulan ni aro dihamuna saluk na pinoparna prima to dimuna saluk na jomuk ma adalan ni pasamotan Matutu. jadi taringot tu si baenon ulus siak kami purbaritona sehari-hari kami. Jadi buama benar tapra. Dok mga peon. Jadi nahuwag kami ulos sa pulobat. Huwag kami pinopar na boro namin yun. Walo. Sarabi lagi. Paupuna 2. Ninina 2. Tuna Martino Dohos persanggoman masada. Betul. Baru tiboto ni amang buru namion persanggoman matong sada song nima Pelobat. partording ni ulus. Jadi isoma muna Jadi gabi mak. Asal- Bama tulang. ulus sakot ulus panggabay anggia tu takot di amu persaulian ro akka persaulian do akka pasamo tadi hamuna. Jadi tungsong nope na boy tarpatu pahami ulos panggaway di amuna tubuni na boru nami anggi ema mamita mamasu amat tarebata songon hati na nama tua nama dokon takasin na ujo kola utakasama ujo berubah ngatakasamu maduma utakasama hamu mamora songon ni ma silonon nami sebenang monang ma Dah pula bermusik, dah pula baik. Ya peh mak. Jadi tu pahop puma musik, doh tu nini. Oh naboru, ngai sina kaning itu. Itu na doh kaning rokok kamu. Pahop pun 2. Pahopu saboru do sian anak. Baru nini doh nono. Nyon ulus nagajang. Ulus torok rabu. Murah-murah doon. Om kan ulus murah-murah dan panjang. Rambutnya banyak. Murah, asa murah rezeki tuamu. Tujulan neron, jala gajang umurmu akapaw pinapurnamya tujulan neron ase. Olo pugin mo. Songon gajang ni umur ni opung muno na purnami omma hamu akka pinopar tujulan neron. Jadi unang oni berek kamu. Ate pasu-pasu na situata marhite tulang opung muna hami rotson ima si bereng omu ate. Kamu ipas namu tu gajang na umurmu tu torop na manang akka pinopar ni na purat tujolonon. Ima hatani uloson. Mau lihat teman? Olo pung. Tuni nggak asik kok be. Hamuna Ibotona udah. na kinunga. Nomor tino doh Ito ni amang boru nahinan. Pagkajak masyang tertusan. Hors matutu. Ima ala parsanggoma do nate lam tu sadana muda kamang Iya boru. matutu. Olo. Horas ma. Arong nepe. Tarengot tu. Jadi bolos ya kami purbaritona ngahir asa be silonami penasa ma tu tulak siti. Martabata uli mungkin sudah itu hitam marlas ni roha. Niat dipakataion sada dohami doh marga purba. Alain ngatuk songoni haruan ni rohaku. Asa martabata uli. Jupana ni luluat dapo ando nakana na jinalaha. Didok rohana amin yang ditabana
Diniek ni rohaku. Adong do di batu panat tulangmu dua lebar ulus. Dipangido aku nian. Dipangido aku. Saya mohon tu pinoparni ibotokku. Saya mau muse tu pinoparni. Saya mau pinoparni ibotokku. Baru purba saya mau muse tu pinoparni ibotokku borotorang. Songonima pangido aku. Manang na songo dia pelas marohamuna. Majalo ima sidahonokku tu hamuna saluhu na kaberekku. Bah tu hita. Dison molohatani emena marludu naking ay hatahon na parakku be. Las dison diwakami do ulus. Sotungi berek kamu nilai ni uluson. Holam mangulusi dagingmu doon. Molo mangulusi todim. Debatado mangulusi todimuna saluhuna. Atau ngasih marohani Tuhan. Dipudian ni iwotokon. Dilehot debatama dihamu hahipason. Dilehot debatama dihamu na saluhu na tiur ni pikiran. Dilehot debatama dihamu akapasarian doho akapasamotan. Asa tungboy haduan dia katikina ulota ubalga sian uloton boy tapatupa akka ulota. Atau ngasih marohan itu ani dia kari-ari bersugut di sahap pemai tuhamuna saluhuna. Songoni ma josi dongonan nami dia kabereku saluhuna. Gabi tulang. Jadi las ketepatan alai buat kami do tulang nami, tulang kutasoit. Nunga disok kami tulang muna margasi hite. Jumulu hita maka mulatehon dengan bahasa dohot asin rohani Jahuba. Ala totongdo di bagasan hai pasok kita boy pajupa di tikyon ima di pertuaton ni na borunami apalapas di bagasan tikyon. Jala hampe tulang muna margasi hite martangyang dohami tutuhani. Sayang giat ma di pasu-pasu tuhatta di hamuna akados ni roha do silas ni roha tu pudian ni na borunamion. Matutulang. Dapat madihamu akahabisukun dohot hasangapon di pudian ni na borunami di bagasatikyon. Amang boru. Betulang. Ditabani haroronami manang ditabani emena marluddu na kupasatami tuhamuna di dos ni rohata di Tonggoraja na bodari sada do ulus si pasaton nami tuhamuna. Jadi asa rohami pasatoni berdos ni rohamamu tuisema pasaton. Mau lihat ma raja nami. Arong do di son amani metro sino siapuran di somma. Ima inangapura di sokko bereng dot. Rapak do pron dos roa. Sian tulang tasite. Sada jalo tabu. Jadi songonom mai, unang apala nakaninga sian sila benung adus roha gabi pasatami tu anak cakang tong masongoni. Tong ma. Betulang. Nunga disok kami tulang muna berkasih hite laho pasahaton ulus nagajang sitoro orabu tuhamuna ulus sakok modiamuna ulus gabe sinorhon ni tangyang nami mangido tuhatta partinggan basai sayang giat ma sakok dihamu parhorasan sakok ma dihamu hagabion saya si kajang umur mahamu tujuh songon ulus nang pasatami lasma rohamuna majaloon tuk tipis pe unang nilai ulus nang pasatami diber kamuna alai pos marohata tuhatta do mamasu-masu hamuna saluna. Betulang. Jadi songon hatani pasu-pasuan masih dokron nami. Bama tulang. Sa di sulu main na saat mai tu betean. Di pudian ni na baru nami nungo pasatami ulus nagajang tuhamuna. Sa mam horas lu mamut bang kabir. Emma tutu. Nah, coba emma dus rohamu. Asal dus roha enggak. Jadi ngasih kau bete molo ulus. Nami. Asa baik kamu pada barat tu tulang. Oh, ima, ojol sama nami. Siap kamu. Pada barat ni.
tio na binat panguhatan. Bahan mas tio los pada umat wasahatan. Jadi permisi majolo di hamuna nama tuan nami nama tuan Yehuda.